chicos, en el video de hoy les voy a enseñar a hacer slime fuffling. Los materiales son detergente. Si no tienen detergente pueden usar líquido para lentillas con bicarbonato, bórax o almidón. Y si no tienen detergente como yo, espuma de afeitar y pegamento, un bowl y algo para revolver. El mío ya tiene espuma de afeitar porque ya hice y colorante es opcional o glitter. Yo ahorita voy a echarle glitter, pero al final. Y bueno, vamos a empezar. Lo que van a hacer primero es ponerlos aquí. Muchas gracias. Gracias, Yayun. Van a echar primero el pegamento. ¿Y tú me lavas eso, eh? Sí, yo te lavo esto. Echar pegamento blanco. Te la pegaré porque no te lo voy a explicar. A ver, no me toques con las manos, las tienes mojadas. No, las tienes mojadas. Las tienes mojadas las manos. Aquí lo tengo. Dejen prender el flash, que no se nota. Después echan el detergente. Y después echan la espuma de afeitar mientras lo mezclan. Así. Mezclan tantito, como que se está formando un slime simple, pero antes de que se forme el slime simple, échenle la espuma de afeitar, poquita, no mucho. O si quieren mucho para que sea muy fluffy, pues le echen mucho. Perdón por el ruido, es que lo está cerrando. Y ya lo mezclan muy bien con toda la espuma. Lo mezclan muy bien. Ay, déjenme poner No somos amigos, chocan amigo, hola amigo. Pero que está pasando muy bien. No pueden. Somos equipo, súbate arriba de mí. Y cuando veas que está una masa así, la agarras y empiezas a amasar. Tranquilo, que ya se va a despegar todo esto. Y ya lo amasas muy bien. El código es amasar y revolver muy bien. Ese es el código y siempre lo será. Ese es el código, chicos, no se les olvide. Miren, apenas amasé menos de un minuto y ya se me despegó. Vean, y vieron ahorita que estaba bien pegajoso, pues ya no, vean. Y te voy a traer a los buenos. Y listo. Ya tienes tu slime fuffling. Ah, déjame en la casita, Ay, qué cookie está esa. Corre, déjalo. Y listo, chicos. Aquí está nuestro slime fuffling. Aquí había un pedacito chiquito ahí y lo empecé a mezclar. Papá, aquí están todos los buenos, ¿eh? Papá, aquí están. Tengo el colorante y el glitter y se lo voy a echar todo. Ya le eché las 2 gotas. Y a mezclarlo. Ya le puse el colorante, pero no se nota mucho. No se nota. Y lo otro. Bueno, No. en la cámara no se nota, pero aquí se nota apenas un poquitito. Así que voy a ver si le echo más. O si no, pues el glitter y ya. Papá, está en una gran roca para que los taparan y no los vieran. Miren, y se ve. Para que nadie entrara ni nada. Bueno, ya algo así quedó, no se nota mucho, pero así quedó. Y pues aquí ya se me acabó el colorante, como se dan cuenta. Bueno, le queda muy poquito, pero no va a salir ahorita. Voy a tardar mucho, así que voy a echar mejor ya el glitter. Ay, le eché una cosa que está dura. Perdona. Y luego por donde está derecho y cuando lo volteabas decía que esto también era como un diccionario para que te encontraras y el nombre No sé si miran los brillos. y te puse y esto no te hizo nada porque estaba en modo avión esto
sacrificio. ¿Cómo ha sido la evolución de este muchacho? La verdad es que desde el principio que estaban los partidos se hablaban buenas cosas de él y lo ha demostrado. Pero sabes que Garápolo es un quarterback que podría ser titular en cualquier equipo. ¡No, ese soy hijo! Hablando de el quarterback banca mejor, Chócala, chócala, chócala. pero lo van a perder este año, ¿eh? Porque esa gente vive sin restricciones. Yo por eso juraba que lo iban a cambiar en el verano pasado. ¡Ah! El ¡Están próximo tomando verano la tiene roca! y se va. Y se hablaba mucho que podría irse a los Browns de Cleveland, que no tenían ¡Hijo! ¡Están tomando la roca! ¡Tratan de tumbar la roca! ¡No! Miren, ya le eché los brillos, ahí se ven. Tienen que sostener. Vean, Ya está. qué bonito me quedó. Me encanta. Bueno chicos, hasta aquí el video de hoy. Espero que les haya gustado mucho. No, pero Espero que les haya gustado mucho este video. Y si fue así, regálenme un like. Y bueno, suscríbanse y bye. y ahora está. ¿Cómo está? Me encanta. Adiós, los amo. No te remas. Ya no puedo Chachi.